ja toob meie juurde FC Tallinna abitreener Artjom Davõdov. Tere! 0-4 kaotus, selgelt mängupilt oli teie poolt kahvatu, oled sa nõus? Täitsa jah. Täna meil ei olnud nagu paar põhimängijaid, erinevaid olukorrad on, aga niimoodi toimus. Aga niimoodi ei saa kaotada oma mängut 4-0 taga ja ründafaasis oli liiga palju ei olnud liiga palju momendid. Minu mõttes see on lihtsalt meie oma vead. Nad andsid need šansid Viimsele ja nad võitsid 4-0. Oli ikkagi see mäng selline, kui te siia Viimsesse tulite, et nägite, et on võimalik Viimsiga mängida, olimata sellest, et ka teil oli päris palju puudujaid? Ongi nii. Me vaatasime oma. Vaatasime Viimsi mängud, saime aru, kuidas nende vastu peab mängima, aga ei toimus nii, et ei ole meil palju šanssi minu mõttes. No, te olete tabelis 6. kohal, teil on kuidagi üles alla see hooaeg läinud, vahepeal tuleb hästi välja, vahepeal ei tule, selline ebastabiilne, millest see on tingitud? No, ma ei saa 100% olla selles nõus, et me ei ole nagu ebastabiilne, vaid kui vaatame kõik oma mängud, siis saame mängida iga meeskonnaga, aga lihtsalt oma vead teevad need resultaadi oma. Siis, on vaja lihtsalt natuke vähem vea teha ja oma šansid realiseerida ja edasi mängida. Olgu, aitäh ja palju tööd teile ka.